Kardom don marlitum. Pirthe kaprek kaprek Lammet Rong Aje, Karbi Lammet Amei ne. Frankfurt Book Fair, London Book Fair ason son pirthe adang lothui ahithi along Karbi atokbang atum ta methang sonse boche amung do-an kelang dun asai kedeng kenangsotlo. Puthot pirthe anong kasethang kedo atokbang atum aphan Karbi hamphang along ingthum arni pen Karbi Lammet kopuson pu alam kapachini, Karbi Lammet aphuthak international seminar kapangni, symposia, workshop, conference kapangni kenangsotlo. Lapen Karbi Lammet aphan Somindar ahongjai ponji pulote Karbi ahirjir, tomoso, lamhansa, tomo porom, lamkan heihui pirthe kasethangpik lapen kachinghungpik alam English lapen Germany, France un pulote Hindi heihui alam pen lamlar asai klempon nangji. Laso klempon lote joike pen Karbi Lammet ta pirthe arat arideng ledampo. 2 number point ke digital avarsai pen pachethang lapen technology avarsai kedeng. English pen pulote digital promotion and technology. Non akai Somindar ahongjai pulote internet helo. Karbi Lammet e-book, online e-magazine, audio book, podcast lapen website paklang nangji aphan bor-i nangpo. Ajasemet pen social media, blog lapen YouTuber ason son avarsai ta YouTube, Spotify heihui along Karbi atomo tumi. Luthui kangpu ajai mei lo yo, man kedo sar Surjya Rongphar akhai pen singpu pon-ikpo. Palangli along cherapdun. Ta Prabhat Chandra Taro sar ta dolo. Longkomaji pen volume 5 Rohon Bey. Borthol pirthe an le jon anong kili. Thek, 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 chikong punoi. Nan lo. Borthol pirthe lo don malai tim yo. Saraswati Puja. Arleng tum Saraswati Puja. Saraswati Puja ko. School along pini Saraswati Puja. Non ilitum Bhoksong pirthe pen Kolongkomji pirthe an chevang bomlo yo. Ihan lo ilitum Karbi arong lo Bhoksong pirthe. Kove heihui biri ingcho-iklong. Ilitum Karbi arong ahemtun mate la chukim chorang arje lirke kopuson ma pu nanglitum chini-iklo lake. Nahok ta ilitum ateng isi do. Ladak keduk atum dolo, keplang atum dolo, lason lo ilitum Karbi arong ke. Jo, nanglitum ladak langdun lang chini-ik-etpo yo. Jo. Karbi ahem aso lapu ta melo yo. Nang-ik tha. Karbi arong ke. Lap. Pai biri bang kachingkai dopo. Ajahak atum chingkai dise dopo. Lahai. Karbi arong. Ahor bang nanglitum paklang pon pen ahemtun dak son nanglitum thek pon longlo ke ya. Te Karbi Anglong. Hemprek kangthim longle tike lahai chelarlelo. Prapjin pen hemprek kangthim chepalong iba se bor-i pon nangpo. Jo.